Okay, Leit, habedere. Wir probieren's wieder mal mit einem Wimmelbild-Adventure. Und zwar mit Stolen Life. Pass auf, ohne große Umwege ins Abenteuer. Der Schwierigkeitsgrad. Ja gut, wird schon passen. Ich mein, wir spielen's in Englisch. Oh, I hope there won't be more guests tonight. Yeah, I hope so. Brother, can you stop cleaning for a minute and come over? I have a surprise for you. Happy birthday, Ulf. Wow. So peculiar. Thanks, Lucia. You know, I always tried to protect you. But I'm afraid. Ja, Freunde, festhalten. Hide. Trouble. Quickly. Don't forget the rope. Don't tie up the rope too hard. We'll finish quickly. Don't forget that you need him alive. It is essential. Ja, sicher. Get him. Hey, schau den Ulf an. Da kann er wieder. Take him. No, no, this can't be. Tie him up. Take him to the wagon and lock him in a cage. Tutorial. Ja gut, scheiß drauf. Brauchen mer nit. What? What is happening? Why did they take Ulf? I'm confused. Pass auf, der Ulf is fort. Und wir müssen hinterher. Folge dem Wagen. So, da kriegen mer en Stor. Da gibt's en Eimer. E Blume, also. So, dafür brauchen mer natürlich einen Key. Den mer natürlich nit haben, wie meistens. Objekte, 1 von 30. Ja gut. Die suchen mer nit alle. Und das Ding krieg ich nit raus. Scheiße. Da fehlt mer was. Der Brunnen, wart einmal, der Eimer. Seht das? Pass auf, genau. Und da kriegen mer jetzt en Eimer voll Wasser, natürlich. Okay, Mona, ich tät mal sagen, wir schauen mal rein, was drin so los is. The equipment for the horse should be in the basement. I need to take a ladder in the barn to go down there. Equipment für das Pferdl. Wo is das? Drunten. Pass auf, da kriegen mer en Draht. Geht da was? Ja, und? Hey, da is ja en Haken. Un dort drunten kenne mer nit obi. Scheiße. Toll, hier, Korten. So, do fehlen mer die Wollfiguren. Kann des sei? Un dann gibt's ein Rätsel. Oh Gott. Trepp ich gar nit. Die Hexen. Scheiß auf die Hexen. So, des war des erste Manuskript von 10. Un do drunten liegt der Key. Pass auf, hammer gleich. Der is wahrscheinlich für draußen. Die erste Wollfigur, jawohl. Do kriegen mer Öl. Pass auf, obi kenne mer nit gehe. Wollfigur hammer oane. Brauchen mer zwo. Wie schaut do aus? Aha, do steht er. Die Leiter. Des war der Sattel. Zumindest ein Teil davon. Aha, do is er. Die zwoate Figur. Aber erscht emol schauen mer obi. Zu dunkel. Oh Gott, des aa noch. Wie schaut dann aus? Lampen übrig? Nit, gell? Ich schau mol zum Rätsel. Mol schauen, was des sagt. Oh Gott, schun en Schiebepudel. Un do muss ich jetzt die Kugel von dem oanen Wolf zum annern. Ja, du lieber Gott. Des, mein ich, kann e bissel dauern. Ja, do müsst ich fast do grad die Kurven herbasteln un dann grad umgehe. Theoretisch. Pass auf, die Kurven. Die müssen do her. Un die do her. Dann brauch ich aber erscht die do. Pass auf. Des dät stimme, gell? Des do genauso. Aber die zwo Dinger do, die müssen weg. Scheiße, kann e Problem werden. Ja, Mann, wie schaut dann aus? Kugelmarsch? Nein? Scheiße, passt nik schön. Warum nik? Oder kann ich das? Kenne mer's anders mache? Und da muss ich dazu sagen, das ist das letzte Rätsel. Da tun mer schon scheitern. Geht schon gut los. Da geht ja nix, geht die zwei Blöcke. Die sind blockiert. Wenn mer die Kurven da ja dann, was sagst du dann? Und wenn mer dann die Kurven da ins Eck dann, kann rundum sausen. Was sagst du dann? Da müsst ich aber das da oben. Und das in das Eck. Scheiße, wart einmal. Jetzt fehlt mir die Kurven da unten. Geht das? Bumm, wir haben's. Muss passen. Jawohl. Wie schaut denn aus? Nur zwoats? Oh Gott. Drei an der Zahl. Scheiße. Eine harte Nuss. Ja, pass auf, der ist fest. Ja gut. War nicht ganz so schlimm. Und Nummer 3. Kann ein bissel schlimmer werden. Pass auf, da brauch ich auf jeden Fall eine Kurven, oder? Oder zwei. Wobei schön. Wird eh geliefert. Jetzt muss ich grad noch das austauschen. Scheiße, schön, die zwei da. Bumm, jetzt haben wir's. Mit Mühe und Not. Weg das. Und da kriegen wir jetzt die Laterne, natürlich. Moment, Öl hammer. Selbstverständlich. Wie schaut's denn aus? Brennt die? Jetzt brennt's. Okay, Buam, Licht hammer. This is my brother's chest. There should be a saddle in it. I need to figure out how to open it. Do möcht ich eine, aber da unten haut die Kobra des Luder. Also, wart einmal. Die Schere. Des war der Kübel. Da brauch ich natürlich wieder en Key, gell? Wie meistens. Ja, Mann, is ja gut. Kann ich da schlagen? Net aber. Des is die Birschten. Die Rune. Da drunten die zweite Rune, aber da komm ich net ohne. Wobei, geht schon. Der Hammer. Wie schaut denn aus? Seh ich irgendwo en Hammer? Wart einmal. Scheiße, klemmt schon. So, ja, birsteln. Niki. Aha, so, da hammer. Und? Ein Holzmeißel oder wie? Ja, gut. Freunde, hammer Marsch. Geht das? Mit ein bissel Handarbeit kriegt er das auf. Und das is jetzt der Key für die Kisten. Hat das Sattel drin? Scheiße, nächste Rätsel. Wart einmal. Hätt mer abbürsteln. Pass auf, ich sag einmal, das is der Ausgangspunkt. Vermutlich. Ein Brief von Osbert. Hey. Was is ein Liebhaber? Why didn't Ulf tell me about this letter? So, das war der Sattel. Mehr brauchen wir nicht, oder? Einen Stein hab ich auch noch. Ja gut. Freunde, aus da. Ja, Pferdl, wie schaut's denn aus? Hat er Durscht? Schon, oder? En gscheiten. Jetzt muss ich erst mal nachdenken, seht das?